Sadi tau sadi chwng tau girja habwi nai tongo. All denomination. Birajito Rajani, Rajadi Raja, Ishwarni Raja, joto mwtaini Raja, nini khorang oboisoi khwnanai hinwi sao. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sure tini i, tini girjani chwng Kaitorno sanai je chini Raja oboisoi 100 to 100% susto wngnai, taboni bagwi ereng luku surimung chwng jan jani basa bai chwng Kaitorno chwng sanai. Arombo khlai di jotono. Kaitor Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hai Kaitor, chini mwthangnai nwngno chini hao. Abo chini hao nwng khlaijak. Kaitor, chini khoroksa nwngno mwthangnai phaio, chini Raja Pradyut. Bini sak hamya tabuk ILS tongo. Kaitor. Mani Kaitor bono uansukma kaham ridi. Jotoni bagwi bo mongol khlaio Kaitor bo mungsa bo. Chini pastor tori bai le se chini. Chwng tai suri thai da, ang phaiya, gole tongkha. Hambai. Lalpa taksa dangnai le hong suka. Mo chwngno naio Kaitor nini bagwi. Lalpa ni bor pekna sab tak kan tuwa. Chwng joto Lalpa Kaitor bini bagwi je warrior rok phai tongnai, poito khanai khlaiya, kwbangma leader rok nwng bono kaham khe watwi bangtwi sal. Chwng je jaga thango Kaitor nwng chwngno surokha Kaitor ni je borok wngkha kok sanai, bini khao kok sani Kaitor bo jate tei 23 tarikh ni bagwi jini uansukmani hamya rok tongkha bo jate kaham khe uansugwi tongmani Kaitor ni uansukha. Joto family oro tongnai rok chubadi chwng family ni help nango chini bihik bwsarok chwngno. Tei Kaitorno poilano hambai, chini bagwi sukosto bobo mankha tei chwng chini rajani bagwi surikha bo obosoi hamnai tei Kaitor chwngno khoma khlai thung, chwngno hamjak thung, chwngno ashirbad ri thung. Oboni bagwi tei Kaitorno chwng surikha rajani bagwi bo sure hamnai. Noi abono Kaitorno hambai. Bini bono nukya Kaitor. Kapungya Kaitor. Baba thwi. Nangma thangkha se. Tai hamjakma, tai khairokmani khoroknwi bul thwinai o Kaitor jani jani bul thwi chwng buji. Joto Tripura basirokno chwng kha kaham japharo. Tini chwng Janthum Tholbari Catholic Church girja ma phaikha. Chini oro bibinno denomination tongo. FCI tongo, Catholic tongo, Baptist tongo. Tinta denomination wngkha milioi chwng oro girja phaio. Karon wngkha chini bubagra ni Surma Bidhan Sabha by election o phaina hinmani duibar tinbar kok rima pore bo phaimaya, aboni karon wngkha sak hamya. Chwng miya nukha sara Tripura no, chwng miya nukha YouTube rogo. So, ILT tongo. Tini taisa chwng khnakha, Chennai thanai. Aboni bagwi sara Tripura, Tiprasa sarabo, oinanno community bo, bini bagwi chwng prarthana khaio, jani ja dhormoni twiwi. To tini chwng oro bini mungwi chwng surinai, Kaitorno ja kisu khainai, kwthwino kwthang swnam mano, mokol nukyano mokol phunuk bai mano Kaitor. Kaitorni thani kuno osombhob manwi kwrwi, jotono sombhob. Chwng asa khaio, bisas khaio, poito chao. Chini bubagra, chini twi dolnai, chini Maharaja aboisoi, aboisoi hamrinai. Chini bubagrano tabuk chwng surina pandao thango. Chini ani loge tongo chini ex officer, retired officer tongo. Ani da Hiralal Debbarma tai ironi okra rok tongo, Romeo Halam tai chini okra rok tongo, Bijoy Halam, bobo employee, chini master tongo, Bonin Halam, chini bukhuk, chini bachoi tongo, Gita Debbarma, chwng tabuk surina phaising thanai, asa khe chwng bubagra, chini bubagra aboisoi mannai. Tai oro phainai leader rok joto takhuk bukhuk okra chakra ani sak baksa. Tai oro chwng oro tinta motha wngwi phaikha, tinta denomination oro suri laikha. Chwng chini Maharaja ni bagwi surikha, chwng miya nugo buini bai kwbangma borok malai thango, tai borok bo suri lai tongo kwbangma jaga Tripura ha o. Sudu chwng tete ya, jara Khristo no poito khlai jani jani dhormo hisabe borok bo suri lai tongo. Chini poito tongo raja hamnai, tai chwng oro tai surikha chini pastor Reverend Tori Debbarma, chini Kamalpur Baptist chini pastor, bobo ILS no borti, chwng bini bagwi suri laikha. Tao chwng thanai chini ekta joining program tongo hin khnao, Mungli Sarengmaro chini Gausabha, Devisora Gausabha, Kaitor chubathung watwi phai tongo. Hai phano tini program joto kaham kwrwi chwng suri laikha, jotoni bagwi, chini leader rokni bagwi, chini bwrwi rokni bagwi, YTF ni bagwi, tai chwng jotono thansa khlai tongmanani, chini sudu chwng chini bagwi ya, vote ni bagwi chini Satnami, bono bo kaham kwrwng tongthong, jate vote rok banchal ta wngthong, vote rok ba niropekho wng, santipurno babe wngthong, discipline wngwi wngthong, soito tongna bai ang jotono koyo, soito mo jehetu chini Bharat borso ni je emblem tongo, aro swijak tongo soito mo jayate, abo ani kok ya, soiter sobsomoi joy wngo. Abo Mahabharat hoite arombo khe joto jaga nugo, chini Kaitor bo sao soito o tongdi, kubui o tongdi. Chini kok bai kubui o tongdi hino, kubui nino salsa joy wngnai. Aswk nung si tong, jotono no hambai, sal kaham. Kha o biswas twiwi no chwng surikha tini. Asole chini sarthoni bagwi, chini obus, chini siyani bagwi chwng Maharajano onek pressure rikha. O pressure ni bagwi onek kosto mankha bo. Ishwar prothom chwngno se nakar thung, khoma khlai thung, erpor se bo hamnai. Ani biswas, chwngno chwng papi rokno age nakar thung, erpore chini leader no bo hamrinai. Omo hai ani biswas, ani prayer. Hai kisa ekta poremung porinai oroni Bible. Nothing is too hard for God. Yes. Jeremiah 32 verse 17, 26 to 27 o swijak tongo. O sovereign Lord, you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you. Then the word of the Lord came to Jeremiah. I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? Omo hai ekta question tongo, Ishwar sao, ani bagwi kono kisu kothin de tong hinwi ekta proshno khlai. Aboni bagwi we believe, chwng biswas khlaio, Ishwar ni thani nothing is impossible. Yes. Everything is possible. With deep belief and faith, we prayed for Maharaja Pradyot ji Manikya. I think before reaching Chennai, Chennai sokmani ageno bini ruk, bini je khakla samani obo ham thangnai hinoi, komenai hinoi biswas, diroro biswas tongo. Ishwar bono blessing khlainai, chini leader tai bisa chwngno wapas khlainai hinoi chwng prayer khlai. Thank you so much. Amen.